mina olen 5 MTÜ liige, aga hetkel siis ma esinen leiutajana. Et mul on kaptenipaberid ja olen elektriinseneriks õppinud ja mehaanikat tunnen ja kätega oskan tööd teha ja kogu aeg on mõtteid ka rohkem, kui ära jõuaks teha. Et innovatsioonist siis. Et innovatsiooniks võib ju pidada kõiksugu erinevaid asju, mitte ainult mingit siin IT-arvutivärki või väga lihtne, et kui üks ader hästi ei töötanud selles konkreetses õudselt kaja. Üks ader konkreetse pinna peal hästi ei töötanud, siis innovatsioon on see, kui sa muudad kas või selle künniadra natuke ära, et võtta selle pinnase peal see töötab paremini. See on see innovatsiooni mõte nagu. No, läks paremas. Jaa, väga hea. Ma olen nööbi kinni. Ja innovatiivsed. Ei, see on muidu päris hea. No võt, ja siis kogu see inimese nii-öelda tehniline areng on seotud innovatsiooniga, aga tegelikult mõtteareng on samamoodi ikkagi, innovatsioon on sisuliselt loominguline lähenemine probleemidele, et kuidas probleeme kõige efektiivsemalt ja mugavamalt ja lahendada, eks on see ahv, kes puu otsas turnis ja kangesti tahtis sealt vesipuust maiust saada, siis ta nuputas välja, et näpp ei ulata, aga toikaga saab. Et see on esimene tüüpiline innovatsioon. Aga tegelikult on ühiskonna uurijad teinud kindlaks, et neid hulle leiutajaid, need Eesti kirjanduse arhetüübid on see vesipruul ja tatikas, aga see on nagu halva varjundiga. Mina kui leiutaja, kui ma ütlen, et ma olen leiutis, palju töötud, see on see joontotikas. Eks, et ühesõnaga, et neid on ühiskonnas 2–2,5%, kes on sellised, kes põhjapanevalt uusi asju teevad, mõtlevad välja või kombineerivad olemasolevaid asju uut moodi või ja siis on ma nüüd 100% ei ole kindel, aga suurusjärgud olid sellised igal juhul, mul on meeles, et umbes 17% on siis selliseid, kes selle uue asjaga kohe rõõmsalt kaasa lähevad, kui tore, kohe teeme. Siis on 33% on umbes selliseid, kes natuke kaaluvad ja vaatavad, et on hea asi küll, võtame kasutusele metoodiliselt rahulikult. Siis on neid, kes tegelikult ei viitsiks ja ei tahaks selle uue asjasse süveneda, aga no vaja on. On vaja, võtavad kasutusele, hea küll. Ja siis on see viimane 17%, kes mitte mingi olemiga ei taha seda uut näha ega kuulda. Nemad panevad nii, nagu nemad olid kogu aeg harjunud ja teinud ja neid juhita. Et see on niisugune, kuidas öelda, mulle tuli see ühiskonnateadlase nimi meelde, aga see Ööülikoolist raadiost kuulsin, kuidas Raul Rebane tsiteeris ühte ühiskonnateadlast. Ja see nagu minu hinnangul langeb väga täppi. Et mina olen kogu aeg nagu paralleelmaailmas elan, ma vaatan ringi, mis ümber ringi ühiskonnas toimub, siis minu jaoks on kõik valesti tehtud. Ma olen paksu naha kasvatanud ja küll ma olen ikka rõõmus ja elan edasi. Aga häda on selle innovatsiooniga see, et isegi kui need ainult paar protsenti ühiskonnast millegi uuega hakkama saavad, siis eriti selles samas raha tsivilisatsioonis ei ole see nii lihtne, et see kohe läheb kõik käiku, mida välja mõeldakse, vaid see on mõnikord väga suur juhus
ja mõnikord satub kuidagi hästi niimoodi, et see innovatsioon levib nii palju, et see enam ei saa džinni pudelisse tagasi toppida, aga enamasti on niimoodi, et kui mingi hea asi välja mõeldakse, siis need, kes tajuvad ohtu, mis on konkurendid sellele uuele asjale või see uus asi on nii-öelda sellele mingile vanale asjale konkurent, siis kui see vana konkurent on piisavalt võimekas, siis ta põhimõtteliselt tapab selle innovatsiooni ära konkurentsi pärast. Et inimkond millegipärast ei kohane kergesti uue asjaga, vaid see uus peab kuidagi mingi imenipiga pääsema nii-öelda pääsema välja sellest mingist üksikust, ma ei tea, garaažileiutajast. See satub kuidagi nii massiliseks, et see tõesti juurdub ühiskonda, et see ei ole nii lihtne. See on universaalne asi, see on ükskõik millega. See on peamiselt ongi just tänu jälle sellele rahaühiskonnale, kuna raha ja võim on see, mis dikteerivad käitumist, siis selle tõttu ma ütlen, et kui üksikisiku tasemel on võimalik täheldada mõistuspärast tegevust inimeste juures, siis sootsiumiga on absoluutselt teised lood. See on nii irratsionaalne ja ma ei tea, emotsiooni ja mille kõige baasil toimetav asi, et mingit tervet mõistust sootsiumilt otsida on minu meelest suhteliselt lootusetu üritus. Aga ma olen paadunud optimist, et küll ikka, kuidagi ikka saab. Peab olema lihtsalt nii leidlik, et ikka sa pead oskama siis kuidagi seda innovatsiooni nii-öelda ühiskonnas läbi viia niimoodi, et see pääseb mõjule. Lihtsalt niivõrd hea innovaator olema. Et praegu meil on siin ühiskonna innovatsioon vaja ära teha, et see ühiskond ikka täitsa tuksi ei läheks. Et siis me siin nüüd praegu arutame, kuidas seda saab. Ja mul on isiklikku kogemust, kuidas nii-öelda probleemi lahendusi leida on mul päris pikalt olnud, et minu esimene leiutis oli kuskil 3-4 aastaselt, ütleme siis nii. Tagantjärgi analüüsides ma avastasin. Et sihukest innovatsiooni juttu ma peamist tahtsingi korra rääkida. Mis sa leiutasid? See oli üks mänguauto, millel uksed ei käinud. Ta oli plastmassist sihukene õhku seest tühi nii-öelda, kuidas siis on vaakumvaluga tehtud sihukene villis oli, kus olid kõik reljeefselt kõik uksed ja kapotikaaned ja kõik olid olemas, aga nad ei käinud. Siis ma varastasin ema tagant köögist terava suure köögilaua sihukese, siis lõikasin selle niimoodi lahti, et hingekohad jäid alles. Ära ei kukud küljest, aga paendus läbi niimoodi, et kapott käis üles ja ukse lingid käisid kõik. Ema kõrvarõngad oleks saanud hingedeks? No jah, ma tegin lihtsamalt, see plast paindus hästi. Aga ema muidugi leidis, et nüüd on see auto puru lõigutud, et loll poiss lõhkus auto ära ja viskas mine. Et tüüpiline reaktsioon innovatsioonile ühiskonna poolt. Hea küsimus ja hea näide vastuseks, kuidas maailmas asjad käivad. Aga kas sa oskad midagi põhjendada, et miks ühiskond ei taha innovatiivne? No inimeste iseloomud on ka erinevad, et mõni teeb ikka nii, et lihtsalt nii tehakse. Minusugune kõige esimene küsimus on miks. Ja kui adekvaatset vastust ei tule ja ise ka ei suuda leida, siis ma kehitan õlgu, ma küll nii ei tee. Ma teen nii, nagu mulle mugav on või hea, kui vaja on või mitte nii, nagu tehakse. See on null argument. See ei ole argument, tehakse. See ei ole argument üldse. Et
et oktoobrilaste koondusel esimesel, kus siis nii-öelda oktoobrilapsi taheti meist teha, siis mina vaatasin sellele tädile otsa, et mida asja, miks ma peaksin siin marssima, lolliks läinud või? Mitte ei huvitanud absoluutselt. Mind visati välja sellest oktoobrilaste koondusest, et ma teistele halvasti ei mõjuks. Ma sain terve selle 45 minutit, mis see tund kestis. Mina sain treppidest liugu lasta ja mul oli väga lõbus seal koolimaja pidi. Et teised panid atva kuskil seal, laulsid patriootlikke laule. Mitte, et mul midagi laulmise vastu oleks, aga seal peaks ka mingi mõte olema. Siukene ma olen. Ma nüüd sain natuke endast rääkida või tutvustada, aga ma arvan, et see on nagu loodetavasti inspireerib ja paneb mõtlema inimesi, et kui nad kuskil leiavad endast selle leiutaja üles, siis arendage, kasutage seda. Et esitage küsimus, miks tehakse nii ja miks tehakse naa. Et see on nagu, see tuleb selle asja ivani jõuda alati. Et siis on omal ka hea tunne, et ma saan aru, kuidas asjad käivad. Õige. Vot. Et nüüd hakkame siis ühiskonda edasi parandama kuidagi. Ja, et mis ma muud oskan öelda, et innovatsioonist, see asi ka, et innovatsioon on jätkusuutlikkusega ju otseselt seotud ja jätkusuutlik on, kus on ülioluline asi ja see on ka nii-öelda, kuna inimene on nii leidlik, elukas, siis selle tõttu ta ka kohaneb ja ta on väga vintskega, ta välja väga ei sure. Aga lihtsalt, et kõigil oleks parem nii lindudel, loomadel kui inimestel, siis oleks hea, kui oleks tasakaalupunkt leitud. Minu meelest Eestis on praegu veel ei ole, paistab, et kohe hakkab minema väga halvaks, aga veel ei ole väga hulluks läinud selles mõttes, et meil on looduse ja tsivilisatsiooni tasakaal on minu meelest nagu enam-vähem veel nagu õige või paigas, et meil on seda päris loodust olemas. Ja õnneks on see ugri-mugri tõuk selline, et nad armastavad metsa ükskõik milliselt eestlaselt. See on see üks ühine punkt, mille kaudu saab alati Eesti rahvale läheneda, et kas sa loodust armastad? No, ma ei ole ei kuulnud. Sellist vastust ei tule kunagi, et ei, minul on küll savi. Mul see betoon ehitus meeldib palju rohkem kui kuusemets. Sellist asja väga ei ole kuulnud. See on üks väga kõva argument, ma arvan. See on see Eesti rahvuse juurikas peitub seal selles metsarahvas suuresti. Kuulates sind ja mulle jääb mulje, et sa oled ikka üks laisk mees. Väga. Sellepärast, et klassikud on Smurfi seaduski ütleb, et kui sul on raske ülesanne, anna selle laiskvorstile, ta leiab kõige lihtsama viisi, kuidas seda teha. Jah, kahjuks nii on, jah. Et maailm on tasakaalus. Et kuidagi tuleb kompenseerida seda, mida sa, aga jah. No see ahv, kes sealt toikaga kaapis oli ka laisk. Ta oleks võinud võib-olla kuidagi murda seda puud või mida iganes, aga ta oleks kõige lihtsama vastupanu teed. No nüüd vist sai küll kõik ausalt ära räägitud nagu Agu Sihka. Või kui on kellelgi mingeid häid mõtteid või küsimusi, võime arutada midagi. Inspireerisin kellelegi mingi mõtte pähe. Kas on kellelgi küsimusi veel, miskit tahab öelda? See oli alles sissejuhatus ju. Ma ootan neid avastusi ja leiutisi, mida oled teinud kirjelda. No mõndagi vähemalt. Ja mis on kasu toonud rahvale? Siin lööb välja jälle see rahamaailma värk, et mina sain isaks 19-aastaselt. Mul on 3 last, nüüd on mul 5 lapselast. Aga siis oli pere toita ja siis see ei tähenda, et ma ei leiutanud, aga need ei olnud mingid sellised põhjapanevad asjad. Aga kui ma tehases treialina töötasin, siis vanad treialid, ma olin ikka noor naga, enne Vene kroonu. Ma olin 18,
jah, sain isaks ja läksin siis, ühesõnaga mingi 19 aastat vana olin, treialina töötasin, siis vanad treialid käisid minu juures vaatama, mida see hull jälle välja mõtleb, et ära sa jumala pärast nii efektiivselt ja kiirelt tee, sellepärast et pärast normeeritakse jupi hind ära ja siis me oleme kõik näljas. Siis me leidsime kokkuleppe. Mina armastasin hommikuti magada, ma tulin kuskil 11:30 või niimoodi, ilmusin tööle. Et teist oli pool päeva läbi, siis ma tulin, tegin ruttu järgi. ja ma sain ka päris korraliku palga, ma mäletasin, et palgapäeval tulin läbi linna koju, mis need madalad majad maksavad. Siukene tunne. Ja. Et ministri palk oli 500, minul oli kõige parem palk oli 360 rubla, et see oli päris tõsine. Enne ma olin laborandina töötanud 90 euro selle rubla peal. Seal ma õppisin seda rauatööd, ma tegelikult käisin inglise keele erikoolis, aga siis ma õppisin kätega tegema. Ma muidugi enda jalgratast parandasin kogu aeg ise, et ma oskasin väga varakult ise kodaraid vahetada või mida iganes, et mul ei olnud probleemi. Et mul kuidagi see ruumiline mõtlemine ja see on sünnist saati. No jah, kui nüüd uskuda astroloogiat ja astronoomiat, just peamiselt seda astroloogiat, siis peab tunnistama tagantjärgi, et see on tõsi. Mulle 25-aastaselt öeldi, et sinu karjäär algab alles 46 aastast. Ma mõtlesin, et see ei ole võimalik. Ma pean surnud selleks ajaks. 46. Aga ainus leiutis, mis on tootmiseni jõudnud ja pankroti ja kõik läbi teid, mul täistsükli kogemus, on see, et ma siis minu juurde tulid, kui ma olin 46, tulid minu juurde sõbrad ja ütlesid, et kuule, et sul on sinna sahtlisse joonistatud üks kihtpurjekas, et hakkame tegema otsast. Me orgunnime. Ma algul proovisin üksi, aga vaatasin, et hammas ei hakka peale ja et noh, seal on ikkagi vaja investeerida ja nii edasi. No investoril niikuinii vähe raha, et see ime, et me nii palju, aga 18 sellist paati on maailmas olemas, mis mina välja mõtlesin. See suvi ma lähen jälle lastelaagrit tegema, õpetan lastele päris elu, purjetamist ja sõlmi ja särke-värke, kus nad unustavad ära, et telefon on olemas, neil on huvitav. Et nad unustavad selle telefoni sinna kasti, meil on seal veekindel kast, nad ära ei kaoks telefonid siin. Et siis need, kes on käinud, enamasti tulevad tagasi, et see suvi ma jälle 2 päeva teen purjetamise laagrit lastele Käsmu meremuuseumis. Et selline leiutis on läinud käiku. Mul on sahtel täis igasugu asju, aga paljud asjad on nii-öelda sellised, et vale koha peal räägid, see lüüakse maha. Ei ole lihtsalt nii, et ignoreeritakse, aga on põhjust arvata, et võiakse elu kallale tulla. Ja, aga ega ma õnni ei jäta, ma juba tean ka, kuidas ma saan. Natukene läheb veel aega. No nii, selge. On veel küsimusi? Tõmbame siit siis selle teema kokku ja. Jah.